Ayan na, si baby. Isa na lang. Baby! Sarado yung bibig mo. Yan na, sige, diretso. Isa pa. 1, 2, 3, push. Oops, dahan. Dahan para hindi mapunit. Okay pa, sige pa. Eri pa, konti pa. Sige pa, Eri pa. Sige pa. Sige pa, konti pa. Sa labas ka muna, kuya. Sige, konti pa. Sige pa, tulungan mo ako. Sige, tulong. 1, 2, 3, push. Sige, eri mo pa. Eri ka pa. Eri. Sige, eri. Eri ka pa. Eri pa. Sige, habaan mo. Sige, dali. Haba, go. Habaan mo pa. Sige pa. Tulong. Sige, habaan mo. Sige. Sige pa, konti pa. Tuloy. Oh my gosh.